uświadomiłam się, że PRL i to, co się w tamtych czasach działo, dla młodego pokolenia to już jest czysto abstrakcja i właściwie to te młode już by w to bladnie uwierzyli, czyli bez to siedza przy żeleźniaku, bo to takie bajanie, nie? Co to dawniej było. A te stare, my z dużym zdziwieniem z Kasią, jak my szukały piosenek do tego cyklu, to zauważyła, że na internecie przy tych śpiewkach tysiące rąk, miliony rąk, wcale nie ma hejtów. One się strasznie ludziom podobają. No gratulacje. I zacznę od tego, co teraz, co były święta, mieliście pełno apelsin w sklepach, coście chcieli, toście się kupili. Cytryny, pomarańcze, no nie muszę wam wymieniać. I ja nie wiem, czy pamiętacie moje pokolenie, takie meldunki, które nos tak miały podjarać w telewizji, że 2 statki z cytrusami już do Polski płyną. I my się tak 2 tygodnie przed świętami nerwowali, czy one dopłyną, czy nie, czy będą te pomarańcze na święta, czy nie. Czasami nie dopłynęły. I wspomniał mi się taki widz, bo cytrusy, no to wiecie, nie każdy musi mieć, ale wiadomo, że było mięso na kartki. Często tego pokrycia na te kartki nie było, 2,5 kg, jak ktoś nie pamięta. I te 2,5 kg na człowieka na miesiąc to było wszystko. Tam był woszt, szynka jako szynka, jakieś tam habaniny ze kością. I my mieli taki widz, po jakiemu w Polsce nie ma mięsa, bo jest świno ujście, a nie ma świnio dojścia. Potem zrobili takie sklepy, które się mianowały komercyjne. Ja wtedy pierwszy raz słowo komercyjne, że usłyszała. To były po prostu sklepy kaj. Teoretycznie było mięso i woszt, ale one było 3 razy droższe. I zaroski te pierony wymyślili taki wierszyk, taką choćby wyliczanka dziecięcą. Kto ty jesteś? Komercjuszek. Jaki znak twój? Pusty brzuszek. Gdzie twe mięsko? W jakimś kraju. W jakim kraju? Ja nie znaję.